Pa-video na yan. Dito yung hawakan mo din dito para. Ayun si Aeli na lang. Sige pre. Ganyan lang. Tapos pagka ito yung mga zoom in, zoom out. Pag nakashoot, pwede na yung zoom in. Tapos balik sa ano. Sa zoom out. Pero di ko ginagamit yung 0.7, 0.1. Game. Pre, promo pre. Buo na. Apat kayo. Nalaro kaya tayo. Barati Tiger. Tiger, sige. Palin. Christian. Sabi na mamaya pagka-oras, 45 na mo. John, kaya mo na yan. Bago sa body. Good. Again. Right. Walang cutter talaga. Good. Okay. Boss, bagong sapatos mo boss ah. Pamasko yan, hindi. Right. Sulit niya na yung pamasko niya. Alvin. Yung kuha lahat to, pre. Sinusundan ko sila. Oo, pre. Sinusundan ko nga, pre. Para kitang-kita lahat eh. Hawak lang. Ang. Stop. Galing. Gamit nandun. Asa pala yun? Kaya nga eh. Tayo lang ah. Hindi na makakuha yun. Patigit eh. Nakashoot pa. Letter ka, pre. Mag-scope ka lang. Naguguluhan sila niyan. Tira doon. Yung kanina. Dalawa oh. Score! 6-2. Box out. 6-2 ah. Solid break. Nice! Let's go. Tapak na tayo. 7-2. Gawa.
Ito. Kuha, kuha. Foul, foul. Bas na bas. Yan yung foul, dalawa na. Salak. Bas, pa lang. Di ba attitude yun? Oo. Wala. Penalty lang, penalty pare. Penalty oh. Yun. Ah, Hey. sinira niya, pasok. Sayang. Pasok din. Ayaw. Dilang. Gago, shot! Pasok! Pwede ba? Ati na! Ito. Sige, may score. Sige, tos kayo. Ito, isang foul ha. Yan. 8-2? Ah, ito. Ay, putang ina. Zero. Zero to. 10-2. Foul. Dalawa. Zero. Uy, ako mag-score. Foul ka lang. Baka hindi tayo magulo, Gasti. Puta, wala na. Wala na kayong sa linya. Ano, umuulan yan, no? Sigla! Nice one. Ay! Grabe naman. Zero three. Nice one. 1-3. Foul. Anong foul? Isang foul. Pa lang. Tira. Sundutin mo. One four. Good. 1-5. Ba? Hey, tira. Foul. Ilan, Gar? Apat. Apat na. Berang poso. Enggak.
Ganda. Sayang. Good, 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 good. Good, good, good. Nice one. Good, good, good. Kita, kitang kita. Score, score. 2-9, 2-9. Dos yun, 2-9, 2-9. Yan na lang. Oh, mainit oh. Foul, foul, isa na. Isa pa, isa pa. Oh. Ah, wala? Labas, labas, labas. Layo na pasa. Tunay na. Wow! Down! Labas! Tira, dos! Tira mo na! Oh! Dalawa, dalawa. Boss, 2-0 boss. Ako nag-i-score 2-0. Baling. Good. Tuwan, isa na lang ha. Tuwan, isa. Kapiyak. Ay! Yun oh. Ganda, sayang. Sabi mo!
Pang 1. Ay, nako. Sabi mo. Pang 1. Ay, wala. Dalawa. Ay, na, pre. Atay. Ay! Harap. Yan na. Okay na. Porto. Dalawa pare. Porto. Fifth ball ha, Porto. Sige tol, huli na yan. Hey! Nice one. 5-2. Nice one. 5-2 pare. 5-2. Tres. Patay. 5-3. Kumalaw na. Okay, ito. Dalawa, hindi, dalawa lang. Dalawa pa lang kami. Kanila. Dalawa lima, Gar. Ako na nga, Gar. Makulit ka, Gar. 5-2. Yun, oh. 7-2. Ano score, boss? 7-2, boss. 7-2. Waling lamang. Ito. Tumulobo na naman. Ito. Tumulobo na naman. Ito. Yan. Outside. Ito ah. Na ito. Lagi kayo naluloko ng pasa. Na ito. Lumobo na naman. Ay, si Alapag oh. Brought you by Alapag. Uy, ito, lakas! Ito si Alapag. Baba, pasok sa baba. Tinira, pasok. Wow. Ilan? Lapa. Tatlo lang. Okay, ako bahala dyan. Ay, putong. Jalan! Tira. Okay. Wow. Dalawa kayo kumuha. Oh, penalty. 9-2. Sa kanila Gar, tatlo ah. Wali. Tapos Ito, dire-diretso na yan. Kada foul.
Amen, amen. Nice. Paul. Paul. Pito. Kaputong ito. Filtro. Nasaan ano? Nakaitonton eh. Alis ka dyan, Gar. Busina mo, yung busina. 9-3. Bas. Anim pa, gang. 9-3. Yung sa bila, Gar, ilang Paul yun? Tatlo? Diba? Ikot! Hey! Ayan! Okay. Pang. 0-3. 0-3. Mas kayo, agad pare. Dos. Dos, tira. Oh, ito na. Utang, hindi mo malug. Okay, puro dos gagawin ko. Kaya po tayo lumabang. Atin na! Nice one. Tira. Ano pa rin? 1-3. Boss! Back up. 1-3 ah! 21-13 na yan! 21-13 na yan! Depensa. Ano ba pwede kayong sub? Oh, 2-3. 22-13. Kala pala Oh, to. pip! Ito, sub. Pagod na, pre. Hindi, di maganda. Bakit? Walang pasahan. Bor, to bor. 22-14 ha, 22-14. Bor. Tira. Patay, diretso. Wala. Nakita niya eh. Oh. 3-4. Oh, ito na. Wala titira dyan. Ayaw matitira eh. Yan o. 3-5 pare. Yun o. Apat lang, apat. Wala pa. Apat lang. Anim ba? Anim, pre. Bas. Isa na lang. Warning, penalty. Nurse, pre. 3-5, let's go. 46, 746. Bing. Nakarami ka na sa pasa doon ha. Tres! Kapos, patay. Patay tayo dyan. Walang kasiguraduhan. Hey! Push! Hey! Ano? Oh! Day 6.
3-6. Boom. Gar, tingin! 3-7. 3-7. Bantay. Nice! Nagamit ang katandaan. Agulangan. Travel ah. Grabe lang. Travel ah. Hindi nakita mo sa travel oh. 5. 5-7. Tangang sayang. Ang lalambot ng ano ko. Labas. Napaka-nipis. Wala ko, outside eh. Go. Ayan, palobin si Mikey. Dalawa kayo ni Alan si Vira. Oh, isang ina. Ayaw ka po. Depensa. Mas maganda yung depensa yung una. Sino ba na eh? Sino na bitawan eh? Tapik ba? Tapik eh. Tumawag na naman pala ako eh. Hawak na pa rin eh. Tapik eh. Oo, nga. Miss na lang. Sila Lon. Sige, miss. Hawak ko pa rin. Miss. Pwede mo bitawan mo. Labas. Miss lang para Ano lang tayo? Is lang, laro lang to eh. Ano lang? 5-7. 25-7 na. Indian pre, ano na lang? Miss lang, miss. Oh, 5-8. Dati ko ato. 5-8. Paglain ko gagayahin ko yan. 5-8, boss. 5-8. Kita mo? 25-18. Uta, 5 na sila oh. Yan. Tumawag hindi. Okay, labas. Start din. Kasi tinawag ko na. Take na, 5-8. Yun! Patay. Bang! Bang! 7. 7-8. Pagka walang zona, ganyan mangyayari. Out! Oh, penalty! Penalty! Pass! 7-8, boss! Dos! Tira. 7-9. Tatlo na lang kayo eh. Sakto lang yung tapos yan. Sikat na yung araw. Tay, Oh. tanabos. Warning! Warning ha? 8-9. Wala na. Tapos na lang yan. Tapos na yan. Out of bounds. Lan, magkano kayo? Sa tres. 8-9. Siyam. Siyam. Tres, habulin nyo. Lon, huwag ka na umalis. Oo. Wala rebounder talaga. Puro ka na bola. Ayan na.
Buti pa sila, lima sila sa team eh. Yan sila. Palitan nila si Alvin. Ayan ang Northville. 6 saan tayo dyan eh. Tinanggal lang ni Michael eh. At tinanggal ka. Dapat ako, ikaw talaga dyan. Ako dun sa Tannery. Hindi, parehas tayo. Ah, Ang wala sa atin ito. Eh siningit to. ano, Si Kuya Marlo. Dapat sana tayo dyan. Si Michael, Ah. ako, ikaw, tsaka si Alvin. Northville nga eh. Siningit to isa. Tapos, eto, nangihingi pa ng isa, yung matangkad. Oo. Sabi ko, tangkad-tangkad na nun eh. Tinanggal ako. Sige, okay lang ah. Doon ako kay Betong. Si Marlon. Oo, eto ng Gibson. Kinuha niya yung payat, si Yu. Set. Set. Yun. Set. Set ball, set ball. Set game. Ay, natambak ka. Tambak. Tambak ka. Oh, picture tayo lahat. Picture natin.